Ua li cas ua? Vajtswv yuav tsis tsom koj txhaj qhov no, koj tus dab ntxwg nyoog sab phem ko. Koj paub tas yog koj txiv tawm mus peb yuav tsis tso koj tseg. Koj paub li ntawd. Koj cia li tawm tam sim no mus. Koj cia li tawm. Yog koj txiv tawm, peb yuav tsis tsom koj. Vajtswv yuav tsis tsom koj rau yav tom ntej no, koj cia li tawm tam sim no. Koj puas paub? Koj puas paub tas peb yuav tab tom tsim txom koj no? Vajtswv cov tub txib tub kheev, Vajtswv cov me nyuam ntau npaum no tsim txom koj na. Es koj pheej yuav lus tsim txom ib tug tuab neeg zoo li no na tse, ntawm Tswv Yexus lub npe. Koj cia li has lus, has lus, has lus, has lus. Ntawm Tswv Yexus lub npe na. Kuv has koj tas, ntawm Tswv Yexus lub npe kuv has koj tas koj cia li has lus, has lus. Kuv nug koj na, dab ntxwg nyoog, koj pheej muab nws tus ntoo khaub lig tu, koj muab tu mus pov rau qhov twg lawm? Koj muab tu pov twg lawm? Dab ntxwg nyoog, teb kiag. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj cia li teb kuv tam sim no. Teb kiag. Koj cia li teb tam sim no na. Vim li cas koj ho tsis teb, koj tawv tag npaum li? Koj yuav tos tag twg koj mam li teb? Dab ntxwg nyoog mas zaab tag tag. Kuv tuav Tswv Yexus tus kws muaj hwj chim luj kawg nkaus lub npe has rau koj tas koj cia li tawm mus na. Koj cia li tsaa hau, qheb koj lub qhov muag, qheb koj lub qhov muag. Koj cia li tawm mus tam sim no ntawm Tswv Yexus lub npe na. Dab tuag ntxwg nyoog, koj tsis hnov li los? Koj tsis hnov li los? Tawm mus! Koj twb has tas koj yuav tawm no cas koj tsis tawm? Dab ntxwg nyoog, ntawm Tswv Yexus lub npe koj tawv kawg yog, koj cia li tawm tam sim na. Vim li cas koj tsis teb li? Kuv tsis nrug dab ntxwg nyoog has, kuv nrug hluas Zuag has. Hluas Zuag, Hluas Zuag, Hluas Zuag, Hluas Zuag, Hluas Zuag. Dab ntxwg nyoog no koj tawv. Hluas Zuag, Hluas Zuag, Hluas Zuag, Hluas Zuag. Dab ntxwg nyoog, Tswv Yexus lub npe kuv has koj tas tus dab ntxwg nyoog koj cia li tawm na. Cia li tawm na. Mob yuav zoo, mob li os, tias no txhob tag. Cia li has lus. Koj muaj peev xwm lus nkag tuab neeg ces koj tsis muaj peev xwm has lus na. Has lus tam sim no. Ua cas ho tsis has? Has lus tam sim no. Has lus, koj cia li teb kuv na. Qhov koj tseev xav nyob yog tshuav dab tsi ntxiv? Dab ntxwg nyoog, dab ntxwg nyoog mas zaj tag tag li lawm. Kuv thov siv Vajtswv rab ntaj hno kiag, hno kiag tus dab ntxwg nyoog no na. Hno kiag dab ntxwg nyoog na, hno kiag, hno kiag dab ntxwg nyoog na, hno kiag, hno kiag, hno kiag dab ntxwg nyoog na. Tus dab ntxwg nyoog na. Tus dab ntxwg nyoog na. Koj cia li tawm tam sim no. Tawm tam sim no mog. Tawm tam sim no mog. Nkaug kag, nkaug kag, nkaug kag, nkaug kag, nkaug kag. Koj cia li tawm mus. Tawm kiag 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 tam sim no. Muab Vajtswv tso sub tawm sub ntxa, hlawv koj kiag. Hlawv kiag, hlawv kiag, hlawv kiag, hlawv kiag, hlawv kiag, hlawv kiag. Koj nkag mus lawm, tawm lauj, tawm lauj. Koj cia li tawm lauj. Kaug kab, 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 sub nkaug kab, nkaug kab kom niag ntsoog los, kom niag tuag los, ntsoog kab, nkaug kab, nkaug kab. Noj kiag kom dab ntxwg nyoog tuag kiag. Koj cia li sawv. Tawm kiag lawm xwb los, tawm kiag lawm xwb los. Koj cia li tawm mus. Tawm mus, tawm Tswv Yexus lub npe. Muab Vajtswv rab ntaj nkaug koj kiag, nkaug kiag, nkaug kiag. Tawm mus. Tsis lub twg lawm, tsis lub twg lawm. Ntxwg nyoog lub twg lawm. Koj lub twg lawm. Ntawm Tswv Yexus lub npe na, dab ntxwg nyoog koj cia li tawm tam sim no na. Tawm kiag lawm xwb no, tawm kiag lawm xwb no, tawm kiag lawm xwb no, yuav tawm kiag lawm xwb no. Nkaug kab, nkaug kab, nkaug kab, nkaug kab, nkaug kab, nkaug kab. Nkaug kiag, nkaug kiag, Tswv Yexus lub npe na.